Oh yes, at me prime yinum or the me call me so for I'm so friend I'm so na asas ma ko peke ndi eto asumu enti me na bo mama ne sa na me se okay on fa teacher ni number mame ana me free teacher ni no ana oye say yebe hu no na on nam fufu bi onimu mu number enti wa no afre me ne na kasa o say obaje bag bi was run about me ne na kasa okọ galamsey me ba we be do ma ko galamsey enti da bia teacher ni na say or dada obeba ne obeba china up to now e say enene na watch me nsa mo menye say na metimi na enro mi ru dem 8 o'clock bo fo na mani ka gusu mitumi na obi onim bia nim say na mesiti when the my e dey say ba wo di teacher ni ba wo di teacher ni na ye dey teacher ni dem minim no wo say why na wo say onim teacher ni no na say onim ba bi abofra ne oso obepe na mame oso obepe akola na mame wa show me say ordinary bande ordinary bachina ba teacher ni Tumasi Francis Samuel ba ni nsem kan ye bi no asa me nyinni ebisa me ne kasa me busa na wo so obreman ba me so me investigate ye so wo ti afranto wo so wo obreman ana wono kasa bia ne nkasa ye misuno sika ne nsem no ye friend say nyaabotre wo hu be man tam kraye na nka wokoye etumutumu bia nka ba eden teacher ni na nu di san ana mi di san komo no ana ni babi o say obi babi o ye omokoya na shisha sini chan na be ma de ne be ma hye no otafrinti o nyaabotre na ase wo pese nti wo ni nsan ka bi ne be wo ye no na mo say e di asem how do you try obey don no ma capture no me ba choni Mr. Samuel brad ye ko na de ka wasem eno de nye was enti dabia enada obeba ne obeba chene say wo so galamsi ase say wo say akora no galamsi ase na akora ne say wo peska akoto pano akora wuni haw teacher ni ne ka kire me wo say akora no galamsi ase no so peska akoto pano akora ma me ewoja wonu nuam num ana me ne mote wo ba bi da wo aduane wo bibia ho enti wo koye do galamsi ase akopeska akoto pano ho hefa afa die enani 3 days wo frame wo so obeba na akora no eya sibi mama me bi na maame ne de ne mame ense gya no maame ne ma akora ne ntumi ntumi nya abotere obeba enti say wo share me no atwam yes me nsant enka akora no na as odada me ana ne nkasa ye nyina kire say akora ne de wone na the all yere de bi hu ni say akora no no fi say from the me na me ba yira ye mo amane unim enso adie na wotumi frɛ kire yen say ye kana say akora ne no wadi nkomo bi sei aside that no won sen kan ya wo ka bia kire say akora no ho wo si wa ba me man tem kura be hwehwe mati na ye se me kura me ni kukuo enka wo si na wo si ni kasa kura nka be peda bi kura wo take ama no ne ade abrekun a wo so me kura me nimu nipa kura wo ye ana me nimu enti say ka problem wo kura na sa kura na kura wo wa kira kura na se bi ha eni me nka sai ba wo mo na wo kire ba bi akura na betara ma me wo na wo akura na ma me say ye se me kokonye ye se wo kokonye nti since me was me nimu nipa kura ka sa se me a kire me say wo de hwe say wo ba na wo twe me ensa ne ne pepepepe ne Wednesday any 3 weeks wo hu abofre wo be ye den eja Samuel pacho you insana wo de agu hu no wo ba ye okwan asole e Methodist you fansani fato Bible no so na ba odin eye mix Samuel Chumesi Mr. the Bible is so. Sada Bible. Sasama me beken. Sasama beken. No creatrodo. Minitro. Nyame bo am. Eja Chumesi asembe na unim fa asemo a papa yi ken ho. You say free Bible no so na kasa. Papa ya. Ye di ka we teacher ni waduma ho. Wo kire den. Me kire government ni social studies. Social studies na me kire. Yo, okay. Pacho akola na in question or can asem no me ye ne form master na in GS no ye form master enye se form master keke emrade da ho a enkola no situation bi a omukomu bia no you get into it said be ya ombe enye academics nko a you delve much into whatever exactly their welfare and stuff yes, like that said be ya akola no benya na adwene fine with the esuade
Enti so kan bi bisa oni problem. Akra ne udi nkomo. Oni me di nkomo da. E wo school. Said ye. O ka kire me say he is suffering from an abusive home. Papa ni abuse no. E wo kwa be so sexually, emotionally, anade e ho abuse. Ko so be wi ase na e bi kura na bi na be koso. O se papa no temperament ni you higher. Obono anyhow. Okay. Asama o ka kire me no. Good. Tikasa ni yemu me laptop kura say. And I call one of the teachers ni bo say omo me na enye. Lock in the moon so wo no say hey ma mele na otie. Na de no omo anwo say koi no say me ni ahuto. Because me ahuto a na me boa. Na manfo kura me papa ne me da. Enti no hye me so sa no. Asema me ke me ntwantro da. Akola ni ebe hu asem no enfim. Asema me ke me ntwantro da onyame anim. Na kasa ni nyamu bie mu nso no. Omo ye ensohwe no. Man ye wotie ni nua or ye detective or ye CID in the behwe ensohwe no so. Okay. We detailing no behwe enso. One of the exams no sister girl ni twema kwacho na say sister ni no police ni bisa me say minimum no. And the police ni bisa me say minimum no. And I'm saying minimum no. Na me na you omo for master. No narrative issues say akora no kwahye offense so ne sans nsem no nyina no oka kire me. And I'm say ene de akwakodu ni say papa is say owie school a obetwa ne ti. But I don't think say a wise thing to do because owie school a owie obekọ tertiary odi trimi obey ni ti. Yes. Akora no send me message say boa me. Na mbere ni ye adu e be wie school. Emre ni ye adu. Na papa ni ba be family ko na koda no academically no you good. Oh, you very good. Onimade Brilliant. I wurade. Very brilliant girl. You cannot select more than 5 students within the class on count. Or you very sober uhuna or promising future. Any akoda no bibi ko so ofie. And I took interest in her case. Bibi ko so ofie. I took interest in her case. Benya no na ya cancer. Enti menya no na kama dagono so no. Wo ni nua no na kura gwomu no ya hu ko papa fo edi e ma de ya hu bebiri. Yesa wuti enti na make bebiri mu di mu mama. Enti madam, ni no ni wa no de ma na da na ye yere no. Ti be kom bi na bibi koso na koda ne mpena wadwane. Ani betimi yes. Madam, me wo enoma bebiri a metimi de sane me ho. For example, Madam, no, having gotten the police person, on say we live in a community. Enti who police ni watine ni machere me oni medi nkomo bebre wa kan kora no hwase machere mti me pen asem. Enti exchange numbers. Enti am no kan se time no ya so no na me ka kire nse ene na me frɛ madam no na me ka kire nse misre no asama ge ne ka kire me no onhwɛ no omo ano na omfiri sa atibia na owo mu no. No, says, when you say, no, Cassie, we school, no, on bedroom fee. Nam so what? Into crown pon a colamo gen a number. And try and she see befriend, and only phone say, only phone, but number say, I didn't so what your papa need. Only didn't come, it's a young one. And whatever bridge your teachers, teacher, mamma, and see, Madame Masma making. Enna. I don't know where I even maybe I'm could see ya. Yes. What's it teacher a police in your papa? What's in any watching? Yes. And what catch them and say, make us say you crampono, a cranny school no, or made roof, and I'm so what? In fact, me do your baby, and I'm say, and I will take it upon myself. Madame Jam Bijare, yes, and I'm dear. Miss of me to me. Hey, I don't know. Say nyabotre, why? Nyabotre. Because esa koda betime nya omugidie ene wabedi ni Nkommo no. E kire sa koda no hu se wunye nipa bonini. Eti nyabotre. Na bra wo so ma wakoma mrafo. Na mai wa mudu stage say na wa dwen say wudi ene eden, wudi koka, obesai wade. Ti nyabotre. Na koda no Nkommo a woni papa di se fie woni ahoto. Wo abuse no no. Ye hu abuse kura ya e kwato. Enti madam make us say na me see no me see the number of course do we kana my wife buofu me make a lot of course
me pet the closest friend. Sir. Metimia gada where I can locate the girl for the policewoman. But at that time, na me nye my. So make it course na. And then I'm in charge. Hello. Hello. Me pacho. Good morning. Good morning. Me pacho. Metimini Daniela akasa. Daniela. Ane. Daniela be na okay. Me pacho na your friend say won hwan na free ni. Me pacho your friend me Oheneni. Me wo Kumase. Ahenfie TV na ye hwehwe akoda bi na omo se number we ne fry bi nya no that room. The woman is say who the number no ma. Oh, but daddy in pacho sorry. A wrong number na papa ni dia ma ye pacho. Okay. Mun frɛ from the sorry why? That's Madam, me to amasem. To so. Core knowledge the esua wo school ni nyina say normally say onu obi di nkomo na wo get closer to the person nipa no o matwa ne ho ahia na kansem de egu akora na sum se oba obe save nyame ncha de na me kansem de gu nkora na woni wo ye kuro nkora atre no me select wo mu wie na me kansem de se ge no kro oba o metena papa no obiom obekọ ni nua CID no wo fin so afen so oba mi amedi edi mu no akoto forms tech de no akoto apia menka de no ato 3 for mi amedi animu a Wednesday de ni ato awaiting forms ni nyina awie enti pam no twa no efie hawo efie ho kire o enru Wednesday de na so ageno No ko school na wa sa. I even went on to say so can say take asema no kre na me ka chen say me brother bi kura what down I was enticing. Say me can say the me enticing na ye hu akora no na akora na ba fie eti me can say we nyina de gu epono no say me wo hwa na CID no ni nua na onu ni nua no frame no ka kire me say one me ka asema mu ye du pa na asema emu ye du ni say Di foti asema na oka no onim ni brother no said we sit na akora ne ba ontimi guarantee de besi ayo enti wo sreme ayo minyi mi hu firim satam so kwana me no se antina make us ma we o ye very weak na senior ehan munu esum bedru no cry ehan munu esum ebedru no. Hello. Oh. Papa kasa. Ena enti me kasa we nyina no feed up the ebe chire na me frɛ no na me bo mama ne. In fact girl ni agree say hello. Hello. In fact, can agree say obeba Friday as a Saturday. Inti I cannot remember dates because me yare. Inti oye na me bo mama ne say girl no say obeba Friday and Saturday. Inti me no discuss issue ni nyina edu Friday na me friend na me catch say sister ye hwe wani ma wo ba. E ho no be catch me say ono oni kumasia ba bia o no do nkwa nam say where no say no struggle no move no e na obi di na kwagya ma me bi na ne ma wa abrochire no say onhwe Daniela no onhwe ne mama say wo do nkwa sa na oka kire me say no kure say nya no kure e na me convince no say Monday aye no ano ko beba me want ni nua no so aka kire me say eye bra inua CID no aka kire me say he cannot guarantee what will happen because when ni bra na koma yes they akwala ne be food enti sabi Jimmy ama Jimmy ne san sami mi nko di sa de we se mu na so oba na so okowu a asemi enti na sa nti unu aka cha akora ne se mo ma na what happened is me catch and say
ayese medi abusuan anim echen omo ayese omo di anim enti me employ ayese me pana chow say ni nuansi na kumasi aide na aye bra we ni nuanu de mesra no ofra ompeke no mu hunu say eno agree ma oye na dwunse ni oni nu beden bedi nkomo na and you say wo fa fun fra akola ma ye ne so be peke because friend me he babra ye de papa show ne ma bi because the wo ye no akoda de e de ne besi said the akoda yi kaso ni ahuto e mai wan yes what it woman no enye easy ti so wan hwe na so the frustration be konkran so de a e be ha on say e be kwa kuwie enen kasa so ente saade ane no wo hwe otie nti onim de akoso nyina wate eti no wonfa no me nsan try bi mi hwese bia enti no wonfa no eti bra me de minim de enti a wo de hye papa yi se onim kwase no wo de akora na sie akola ni free fie no ni 2 days ana papa yi free yo ni 2 days papa yi free papa minim ni da nya ote ya minim ni da ni 2 days no ye den ofreye ana yenso akola na yira aye de ye hwehwe no ba da bia o my date oso we bada sei oso we bada sei wo na de man me pa what tell me okay enti na me ka wo ba no frɛ na we onfa onyu so phone papa na de number man say we so phone me onyu so phone na jatwumasie ada na ase wa asem no wa wuram saa mpacho enyo no pese police ni nuasia de no se kwan bi a mefa so a metimi aboa no bia no ne ehu akoda no so I was thinking of the girl safety said the Ghana sia ye hu be kwa akoto se bi akra no kwa ye kunu ba so ka kire ni se onya abotro se den na akra wo ba ko hu se de be machine no ma ye tafre ho methodist me ka kire ni se ene nkola papa on kan kora tina me ka kire ni se asma me kan me boa na me se de me kan me boa no na ka kire me ona obo mama ne sesei ana wa mama me date odi ba nyina asem bi na mpese busa na wo se akola ne se me abisu no kwa be so abisu no ntu mama nkasa me pa cho mi sa chu e so asem so chi abisu no kwa be so na no abisu asem yo be kan bra na botre wabusa na sama mani nya ani ma tantan se abisu be na no so abisu no pacho your kind an say the temperament was okay so obo dia obo heavy pa eti wa esa men krofo kra say amam for say the way an papa ehye no one ne da that was exactly what happened and so obo mama no ka kire me say wo abibusa mase wo me mantamu ana yaka a kire wo say me kokko ha me won di wa de na wan so kokko ha na kokko ha me mommy de tie nie to be frank say Martin me a teacher ni I must be smart in the way I communicate yes I must be smart in the way I communicate. It was tears on to me mechanic because I plan about Saba. So I have to be smart in my communication. Me catch on a mean canopy. Because I'm surprised at said was he presenting the issues was saying. So me say was me say obi ayi there will be and me say me and Fatum say and someone catch them do okay na make asma catch them na make me emfato se ene nkola na yetete omo no enti se bajimi for bajimi bre emma nkola yetete omo na nkola na yedada obu ha yedin ebi so wo so ye kusan ye ka busan se oni mi kasa asan na ochena sei oh me emra me share me monitor crap 3 times but me we record this do am we hakra e saying na be kan 3 times me nimu krada me we record this prayer ha do saying Bebre, recording say wa bebre. Me na kasa 3 times. Na 3 times na ye no so recordings bebre enya nwa kire say ba ko na me kasa ni credit cry den e sign. So I had to call him back.
Now in most instances, no, the young say, in most instances, no, this man could have met me, of which I any problem. Kobetimi ehia ni ehunu anase kobetimi apekwan bi so a no yin say ebia mechira di oduma no ekwa obefa so obehunu me fie de. What is wrong with it? Me for so te breman me was so te afrancho so breman na wo eja twemesi wo se breman na wo ni emi so ni bebia ma yenhunu me ba cho ni ani abre. The girl communicated to me say owodu nkwa. That is all I can say. Na ni e be ka kire wo say twu frasem ni. That's it. We are teacher. Didn't who advice? Since the very Sunday now, communicate teacher and says, he cannot guarantee what will happen. I will not even venture into it because that is a misleading communication along the line. And any on time in Mesham, Mina Majimi. And I said, when when was the last time I only a Kasai? I think the day before it was Saturday. Any last time I went in Kabi. No, some Kobeba Monday. No, Kobeba Monday. In fact, initially, the car catch him so Friday. No, the Friday, and I'm friend, I'm sure I can't say, me cry, person, you cry. Not an or deep and you or how eyes or deep and you nasa as a no say look woman say me nikumasia baby. So that was the very first time all these close watch them say oh don't go. I communicated it to you. Almost September, yeah. I communicated it to you at every stage. Say no ni suma. Enka even can beginning process no can bet make say credit 1 CD because it was not just a cheap job it was not just a cheap job say Eja Martin mommy the person catch on say ade we no e yabotre akoya be sepa ko na hahai akoda wadu 17 a wo say be wakof ka be ma hwe no so wanya ne ho abotre omo maami wi no omo wo say omo maami we di say omo maami no 10 years ena wadada watete wo ma wanto bo a obesai niam ni nyina because said ye tumi aka kire no mantam se okomanye na ba wunu ato aka kire ne sakra ne ba wontumi guarantee de besi no e bro bebre no ye fantete ba wo mommy the tian say enye say me bonu bebre wa kwose be madam akada kro na wo chi udi a kire dia abadie dia ye be ma na chi na ye time ye twehwe no akwose authority no ne be ma na chat ne be ma na dwane enti ye hunu ana me bowura na me kobo nani so enti bura maburu ne se me buru de na se da bia me gusu a me buru ba ye hwehwe nipa no wo momo afafo akwose authority na ne na e chate asemi ni o eja ayi twumasi de me de metu aka chonsa akoda no frɛ wo a ka kye ne se wo pane kyew umpasem bia so obeba omra you who free sana me no can. Yes, I've even tested her to that effect. Said that I don't want to put that on my head. It is say ya hwehwe ya bayi yesi wo so odun kwa me de oboa me nyini o say iremu ha santase kra me fa ni nuru hoda ti obia wo mu akoda e fefe ya oda fidie so ela utie me a wo ma me mesra wo so wo de wo issue bi wo ha free producer number no way na me ame ne won kasa na adekora e ha wo no ye hunu se wo papa na edi tro ye hunu kore over production number no mre me na me fan to just say because wo hye yen utie yen na frɛ se me pesa me ne mama Oheneni kasa na gwa adekora e ha wo no ka kire yen na ye na the way si ni ma de ya ma wabra bon sei gadam sei ase ya wurade number ni nie ela se wo sha 0556 413 709 0556 413 709 and I say 0541 126 626 emu bia free Mr. D4 tenase na tenani hase na D4 mrem D4 brem malady asem no asfm na emu ya wirem wo hwe message a one ni di na SMS ya enhye da nye love
emu asem Debi. Echire say wo hene me pacho peke me ko utum se papa kura to da ko frege na on peke ne ko ba my lady papa yi wo teacher ni wo ye na adwin se obebua kwan bi aso because parents bi wo no mo ni akoma parents ni bi wo no mo a omuni akoma kura se obetim ni enkwase se be na si wo ma adwim anasi me so ame babe ngumi twice no be one day a very twice to pay your compare your speak woka sa woka abrutu wow yamba kwata no ba ebetimi ahwe ni school tontade emu ayi pampers out de ma wo mu pada de ma wo mu ne betum le bi na akwa ne betimi agye wo nim physically why you know 1 week ne wo hu no na akwa betimi awose krache akwa betimi aka cha wo se anya mi papa ni mumlo ba bia mi akọ e de besie udami wo ye wicked to akora no mini ho bata no de betimi ka se you are wicked to akora no ba no wanka se oba no se so obu no o tete no o mene ni nyi wo fie sa akora ni nyi wo fie a wo ya akora boni kora mpuna ehu kakra because aboni hu no de tenefu die ma waya no wona wa ma akora na pie ana woni evidence bia so se teacher ni dem do obetimi aka ho asem woni ni communicate party wo teacher fo bi no a o maka ko nkwane nche more than father branya bone kwaso ye waso fo bi no maka ko maba no more than anya bone kwaso enya omu nyina eti masa ye mpe hawo bi nya koda no ne ye mpe ye maame ni woni nkasa because say wa dwenya kwana dwensi akwa no huwa okoto ko bobo difo nyabotre jatwuma si usi Saturday ni twato but you tell o message is Sunday 5:52 p.m. I'm not comfortable with the way your dad speaks. It will not be surprising that he may think we are dating, which is highly impossible. Apart from that, he says this thing today and say a different thing next time. I can't trust him, so please deal with the police lady, else I may push into trouble. When I will send this message, I'm not saying your dad will do something bad to you. In fact, he wants to see you, but it is only that I am not happy with some of the things he says. And so I can't tell if he will do the same thing he has been doing. At the end, what's a Saturday, but Nkommo is so a Sunday. Physical communication with or no, I'm saying physical, not just a woman. Debut, me can say voice communication. But with a text message, me send the man after having gained insight from the Onuaninia Bano, a catcher, and now we know so because of the SU campus warning tea. As who say teacher phobia subai because social conversation hi say Daniela no and I teacher also say hi Daniela and you please tell what to do and I am tired and teacher chuma say this day it was so and Daniela also say yes and the teacher say you have time for me, I will tell you, and I will say okay. And the teacher said, I wanted to hear a lot from you, but so that we can know what to do. And Daniela said, okay, please, what should I do? And the teacher said, I have not heard from you. Are you now working or at home? It was after say, Ninu Abanu communicated to say, we're Filipino. And I'm pretending some TV. And I'm Daniela and Sabe, now teacher be, Daniela, can't we talk? Yes. Bienio, and the teacher send Daniela, pick my call. I have a good message for you. Yes. And Daniela ba hi say good afternoon. And the teacher say hi, my dear Danny. Hey teacher. And Daniela say good evening. And the teacher say hi. Daniela say how are you? And the teacher say good. And the teacher Rebecca say I am
not taboo with the way your dad speaks. Ain't you know? Akoye nsem no bebrebe. Inti yebehwe. We SMS. It was it how teacher when why any say. I said the best store na Daniela. A problem Daniela. Bibi and who Daniela. We are. Daniela A1 problem with father. Yeah. Class no one A1. And the only way I met me they identify no Nkommo bi ani ho. Yeah. And one say how are you and you was bibia lasen bi ani ho bi. Etidi for we. Malada kakakra. Malada mi de ma no sie no wada woroma. Me nua ba men. Ni subani ni ne ye won sesa. Anya sa ni mama mienu na aka so bedwade agya no. Because enkoda ne mema kura no tie omu. Hey ya. Omu erintu omomodi se obema na kuma ba form ne wonya kura na wompa ne bana chew ne wonchire ne ma ekoso na nko opani yie opara sudue. Hello. Hello. Oyoba. The office is not conducive. Mama Dokas. Mama Dokas. Hello. Mama Dokas. Hello. Good morning. Good morning. Yo me pacho. Ya Oheneni ni me wo Ahenfie TV. Hello. Hello. Yeah, Pastor, I'm Mitchell. Me see me wo Ahenfie TV, Mr. E. Martin. Osu nyako. Odi ni case bi bre fa ne ba ne ho Daniela ho. And I afraid or accusing the teacher and say or suspect is a teacher in baby akra ne wona on person obeka. But teacher ni so nchire mu no epeso chese mwa ena no obo asenka Daniela bebe fie. Na me say wo hu ba mu kakra. Ena ye nso ye pese ebusa say what akra ne nka. Pastor, mention nka. Ye kra na no offer. Sawa hu. Pastor. Na de wunim fa asem na ho ano no na de mo na mo interrogate microphone men so me interrogate they said obit me no cry me portion no. Okay and me how be brave why yeah that's Enti abotre ne nyina ye benya say baby akoda wo bia o te me nka wo be frɛ me na ya hwe se bia no kura bi wo ba bia but for now no teacher meka se twe wo ho hwe wo ho no one sha akoda we be mu nyasem yo na abrampa my lady me dase nyame nhira papa my lady de mehunu kakra wo wiase ne sese wo batie wasamanya wo nanim batete nyame na aye wadom my lady sa akola siso se wasoro my lady bibie ni ho aye ne yeye this one no akwa no kopim se gwan opim wi afi no obeba form my lady me ba menu teacher na me wofa teacher wait my me wofa my lady de makachi teacher ne say asem nchi awa ye mani de nia afa ho ben teacher de mpese me bisa ne say nkola wo school mu ana wo class no no obi aye fine say eti say de on Daniel ati hwe on say enkomo na ye di no ye tie ha ne ye tie ha wa asem ba na ye du kotu ma wa na apɛ na onya asem akran wa kire na de awie wa wie so obekofie so obebu afuni so obeye dan enye wasem teacher so wo mu se sebi you stay in your lane ubeti mi adede na me na be fie beti ne wo baby asem ni do you back cry your boundaries emfa wo ho teacher what am kwan ane nko what man say wo be school man no hye wo nsa teacher enti enkomo a woni akura yi di enti na no school ni akura beti me dim ko say o mutumi ni teacher di eh fine my lady ya me papa ne me da o me say teacher to me buama ye hu ye wom but o na be hadwe a what stay away enti teacher de ye kan say sebi asem we du kopi afiase wa na sebi wo pe no wakwa akofa amane de ama ho ana nkomo a woni papa yi di enu be se na bufuo me kan kura kire se wo be kire mu za akola de aduru ba bi obesuru se wo betimi de be ma je sane ma we na kekeka na wo mu se anka wo de ye mfato ho but on se ne wafa na sem wo de na ka wo pe ni se wo be de da akra na me na be fie
but ne hwe baby akwa wie teacher so also betra dia akwa wie ye yanka se ne nkra ne nye free but onu omudi nkomo ahwe yie enkola na aba no ho ahomete akra bi kura ye nya na wanhwe anka asem bia obetimi aka fa wo teacher ho se teacher class se na ye call ende ya antro enu bi kura yi anu ba bia anka enyi teacher hwe yie oyire ne abusuafo tiewu ade we awa ye teacher fo bebretie wo wuti awe teacher ni bia wo do ho e fole fore awofo ne nkwalanse mu bia twe ho firi ho wie school na wa wie akra ne galamse no so be wura menanim ne ya hwie na che na guru so aja no nko teacher me ofa no mesrew ade a wo ye no si etie nkoma odi amaledi kai messages ni nyina no se sebi nkwase asem wo mu a teacher ye nsuro si ye kan kwase asem a kire wo but won kwase asem ni mtina won sem no ye de ato baabi na maledi metu akra ne fo baabi o bi o tie ne sebi sam me matadua maledi anwane nko baabi a ehifa na ekro ubenyina dru baabi maledi afa be me de bana udwane be me de bana udwane afa mfie bi bedu wo se me kura ne me de me hunu kura na me bu afu sa ne ma we nyina be ba Daniel ba bedru wanim enti na wo presa wo kwai 17 years na sa started say maledi wo fa me ma na wusha ade na wo giri wiase wo ma ba panye tutu agu ne sem ade na wo giri wiase enkola na ba maledi wo musisu adimi ene ayo afokubo ene kwase asem ko a wo ba baby ti say maledi wo te baby nka teacher is papa yi minim ni ye but said wo si tete na kra won fa won kra enti baby o hye bia wo tie ye bia no we maledi o mra ka de entia ne papa eye ne sa wadwane o mechirem munya koso sabi mema tadia ha maledi efie kromo peso mbeba dabi wo wie school maledi wo wie school na o tumi esa ne indomie an wo die eni ko wo maami ewu ma o papa tumi atete wadru sei am wo wie secondary school maledi wo wie school mi bisa Daniel ya wo da TV so a wo yete na no ye kokosa tutu maledi mi bisa ne se enkoda dodo sei an wo mu wie school mbapa tu ka ko ho se okwa akofo ma bafie enkoda dodo sei maledi se mi mikrom titere na se wo papa nika wo wie school wa befa trotro ne de agusuro na be uniama na wo de papa tu ka befa wo se dada me jonso aba hani 3 weeks ni obi ntinti 12 box ni books o mattress o be bia ni wa wo de ma papa ko fie mutufutufu se yes ebo se tie ni panie so maledi afi mu se ko na se kwasampani and was down an so wanya de efo and down de bi esini so na kwada ye ni fu pono nko an eguso de we ye ni papa kwampa ofa so nyina antri onti bra nkora no ya de na mo de tete wo mu fitianse afa na nkwa so de mommy me de ne kwa sorry se ne etie no ma ye me fam bia na de tene se eye me nko a nko akola sem abra ye kwa na obire nyina ye kwa na wu a wo yire wu a wo fa nkora ya to wakoma so no aye kwa afi wan hadu punsa po ye muntibi sori biem ye vem no mu na ntiatia nkora maledi meka no kra chemi ne me ba me wo baba ya maledi me mfa me nsa mo ni seda beta Elizabeth what do to wan me so for mami na ne din bebrebe akora keto Elizabeth oh maledi say oh me on say me pani ana mami so pani to the Elizabeth dey dankwa mensa ene fie so o de say ohina nana de Elizabeth ohina Elizabeth oni asantidin say bi e chama na say no dankwa no nti odi fia dankwa ana akua dankwa maledi me bai me ha mani kire ni say pe afadie bi o ye bia na wagya no wote wo enye bibia na atwa ba ene nya bibia na ye dede oya ba ya maledi ne ho soso menim no bo yo bia ne ho soso maledi so wo eti wo ye brom sa no bibia soso eti adwiri no so agimi wo nyini sa wo ye kese sa adwiri na agimi de obeso no mu bia de ne beko eti wo na so nya abotre fa akra ne tenase me ba be aduro no wo fa be me be yese enkra no munya koso hwe a eti se di aponche na wo dwan akoka nkyena hwe me kan bibia ze maledi wodi ni pu na okọ wodi ni pu o kan kyene hwe a
etu de nkyere fa banche hono ananse bode hono no koka hwa maledi wo de ababo ne se den kokko beba so maledi e ma wo ya na wo ma me su wuja wo ma maledi ensam ko a papa yi ono ko na ekoba se de okan maledi afa na ma adwene asi bibi so se obetie wasema e nyame na ye no kre maledi ono ko na ekoba ko pe bibia bafia momadi eti afie di akoso wonim ebi kro beba ya sakra na pi maledi hwe on se sa we sei se nyame anyina papa ya chi esa sabi akoda na nim abu asiso tarwei eyei maledi ketwa no o maledi abasa ya keka bi kiro mu maledi ya keka bi kiro mu na fe ya nkira ya adwe kiro akra sabi maledi wo ya de ya nka na nim tei wo ya de ya nka na nim tei eti de o se ka temia nka nkira no maledi esa akra yi twatoi ni nua man na nkra we echi maledi se nyame anya dum na se o mantie papa yi maledi wo ma be fa sa asu na bi se nyame anya dum a wo ma be fa sa asu na bi ense maledi kokoba sa eti ye besre baby akoda yi wo bia wote enka bia omra maledi omra no omma ne papa so munyo no se papa yi wo sinye se no wote ne swati teacher so yade asase mi be won so yale ama se wonko anhu nipa mienu na efon di asama teacher phone papa phone na teacher de wo phone a wa bia frɛ no teacher de na ya wakwa yase na wusu ache de ni fu ado obi asoma ana me kra no e de anko o teacher na no ni problem so ya ha problem ne da na teacher wan ka say wo be so afon ice fan ho be wakwa yase wusu ache de ni fu da ado obi afrɛ no maledi me kazi e krom na eye bi bon na akwani susene de ne papa okwe no bon so say he esu we ye wusu na wusu sa bebrebe sa jasu no na mikro mapa no kwanye sa na misu teacher bi na waye teacher hurisin fifi se king epese oye osagefo obeji asem no e de aba beto ba bi eda teacher o ba bi anka ekọ wi okoji aman okoji aman o ba bi teacher anka ekọ wi eti na ofri hakọ ko bohire woti akwa ne nka ne de wo nwui eti bohire na wo wronsa o pe credit number yi heye teacher hwe asema ye kan enafom o enafom na wanhwe na akra yi ba na ye nya no wo sane niam mu a afa wo fa ho no na ban ense kura to uju hu ba bi anye teacher free delete number no ye mpema wo free akọ broko no na delete free so na wan ha akra di wo ba kwasan edu be nya amane on se papa di nje na ni abre o so no maledi e wo se papa na ni bri teacher so na me de me ba me nya no na wo nya na me ni mre o so sei me ameba no o nya abonyi sufu na edai enkra no ni fu omu yisu enkra na ye kan masem no woni fu omu yisu maledi ebre bi ye te se enkra bi kotro nso hwe se fu ya wo mde ko nso hwe no omu de rubber afa ho maledi ye enkra na ye hu omu se no omu de rubber afa ho obo ne search ba bi enye yi se bi o panifo mani mo o de se na hem maledi edi enko ena wo fu no so ankotro ewu ni fun eso nse onya fun de frefre teacher nya bi e de efre pono gu fun so akra papa ti tu nya mi sumu maledi teze na no me pese mi hunu papa e so fu ana me pa so me sculpture man me eno ye de ade me statues me ka ye so fu maledi hwe eti de me pese me ma akra chi asense se de ne papa kasa no de ne kwa asore onye obi a oja ne ma ofie se mamu nkwa asore but nkwa ne nya ko school no mo kofa na mfofo bi maledi ebi kura papa nwu anso ade bi a wo se nkoto ma na nadamfo wo nti wo se mekwa akopɛ bi ena de sankwase asem yiba na maledi de wo ma ya ne san kofa be me bia anka papa nwu no kra na koma beto ne yam e draw se de awurade nya na sene na sabi se ye bura aye brown ya moto mu kan o hwe na yi wani so anyi na daache hima ti sei na o sini so se de obedi ni kwase die so anya de afo jatade pe and on fani ko si ba bi anti prekwato pa na so na no bo prekwato pa na brof di ni fo ba kan preclass o maledi se prekwato pen na kwase ampani ya papa yi penalty ni ya me na dwan na nkra ma wo bi ya wo na papa pe akrati ya che no akwese no na wo se toilet so ene na chat se dwan na papa nya wo be chewo he obi papa nya bo hoka mama ono akoda ba mu wa na afan wodi na papa ni bri so wo be chewo e de wo kwa wo so wo bodam dif empacho me yemram kakra kwa next care medical center and ye general
in the Quasem, emergency care, Yentumnica, hypertension na and yenko diabetes clinic, Yankopaya, antenatal and postnatal care, or gynecology, also general surgery, fertility clinic, pediatric care, dental care, IV therapy, and eye clinic. Me pacho a private hospital pa just I said the whole feni ade no enya sam ketwa na nsuni ni no ye insurance bia say ye health insurance bia ukura ye de beje na ya show ye pa DQ Ado Amu Street Accra next care medical center no DQ Ado Amu Street Accra say Accra na mo what presentation ke ja so konkran you yati ebi Accra de na mo ka de na ye wo ebi nso okuma se santase ke ja se me pa cho second junction Jericho wo eno mo betrases ke Gentleman Dental Clinic osenye ye kwa akohwe yesen osi ubetu se ube polish ubetwitwi ubesi ubehye braces ubehye gold bibia silver be na kama ama hoato na wo sire woni pam aye kama ye wonungwa main lorry station ye de ani kire ho atomic down ye ko Arepo junction off Bantama High Street fo ani kire ho e Techima magazine off Kintampo Road ye ko ho sisi 0598731823 na ye ko Katima Herbal Center aye ose osa no ohawa be eno de be hawo brebo ohawa be we de nani ase ko hwe na kira kwan ojunso moja ebi na nom ensu ogu de emoja etu ase pacho ye wo bia kwase passe oba ne ye hye gawo kumase ya Madina 0246914717 Katima Herbal no latest phone ye kwa akodam papa so efrim fi schedule sianie anu mo de mattress asom yen Ghana for omu ne yehwa moda da omu de nye babia omu de nya nkrofo de bi da 3p garlic mixture eye 3p garlic ekrojen eye toa mojabro so ehwe pai wo kese amro so hwehwe na kira kwan ebi na no no so me be so ante hye eno de na wo bre emo bi fashion akwa enna ne wa chenchene wo pacho obenya bi odani heba colina kings walk kufsam Abetsam Gibson Ohenena na umunyina ukufu 0248928824 Dr. Mayhem white powder watu ye ne yenkonkwa GB bacho osi umoja no ekosoro eye kama efi kire ku wo de fa gunsuhie cholesterol at the bone na no me bedwane nyina bedwane ebe firi hokra the linseed aba ko GB buana fe wo de vegetable so aye juice papa man lady eye kama so say Dr. Mayhem adronya bi wabonte ye nton no ba bia agere doctor no this would do ani kire ho 0553339915 time time malaria ebi tuasie ejane ipedua ni mututu unhu ne kira kwan eno de no nomo ni sisi wonsansa no wa pro dwiba be manom 02444176 ayeta enti de be kan say papa nyabotre na ye nyina ye mompa ese ebra ye bayi o tie yen be bia obia no Daniela se utie me a said the production number ne to so no frɛ 0556 413 0709 0556 413 709 second case mo family page wiana judgment aba Dr. Mayhem before omufa case second case ni mra abije oh for na ba na Daniela frɛ me na baby owo bia ye ntwa ye ni mo na ye ba na ehunu ke na dia mema wo men's brigade case number 2 Eric upon ejare tafo why no dey gina da kan mo beni so say tafo enhia eso kwa order in court Eric at say ami aduma Oba show is your Bible crab before ko shakasa prekotion up bodu ane cross up there pacho mpe Bible ko ya so le pacho me kwa house of faith you ye be faith convention kra house of faith for nyamisha me papa apostle Emmanuel ose kwa benadonko
and also be anyasem ke to am say 19th to 26th July Faith Convention anyasem ke to Accra House of Faith nyina be ko ni akwa kodi mpaye awesampaye bodi eyeme Eriko Sada Bible so Minsada Bible so Sasamo America no Sasamo America Nukretrodo Minitro Onyame boa me Order asembe me ba chaw asem ni nyina ne se me ni benisi wo se awo na me ne no ewo ye no owuwe ye no oto ana okasa kasa ate afaso me pa chaw an ye wonye mu no no one me koko okọ ne maame ho ma ne maame no epamo no se o mra me ho na o maame no okro be so me pa chaw ne maame no ewo apatrapa ena na wona ne te he me ne wotafo na wo hia no time be na nyinse no pa chaw me hia no okrum yi abem me pa chaw last year ya wo hia my ready anu abo mpacho eba aye ne de na udie no na wo pesa o kire me sese wo mani ni super solomo 2 Lydia onima de kro won so roba onhye anajo ado roba ompe na mo de ni nyina mo simu pesisi mu de epeti konwi ni de mo ba pire o wo ya de adwuma pacho me ton spectacle an wa ibi ahe ana oba no so no so ya de adwuma pacho no so esua ade pam wa me na nwie na ade pam o wawie apo ne ho o wawie no no obi we campaign so ya madam ketwa me pacho ayo to aso ajajade atopam wo he atumi abu agumu anyem no afepe me pacho ni nyina ne se wanyem wie no afe wotewa no okasa kasa aw wotewa no okasa kasa abrahusem ewom ni se wo we no within bare months wotimi ja akora no wo dem peche no no watu no prum na wo ne nam krum enti meko fie obia na efie ofo ni di compare de mami me so na meko fie ho anopa ekofie ho anwumre me friend ne maami bia na me ka ne maami ne se akora ne nyale akora no so ene ya wo ye no wo ye nso ye no operation efie ofo se obetimi anajo be 10 obetimi akasa sama ade achi oso kasem obetimi akasa sama ade achi eya na nsem ni bi okekan ne sei ensem kan se me mente asema obi nyimi kunu mente asema obi nyimi kunu ensem okekan ase wakofo bajare me pa cha odabi ni nyina ne se mi kofie wa wo ye na mi kofie lady bi wo ye fen lazy ti mi kofie wa na machia no na so okwo wo maame no ho okwo wo ikuro from ho aho ne papa ho ne papa de woka baabi de odi ne papa de na yele ho na se ne step mother ho no ankasa ni a wo no woni wo wai ne maame no wo ho ene wa ne bana nko ne maame no apata okwo ho no woti kuro from no na maame ni hwe ni ye sister pokua hwe ni ye didi mani bidi kama ba na ska me di koninti no na maame ni nim se ska na wo pabi adi ana otutu nsem gu ejale so wai edru tilia Ma'am, Dr. Brown, Ejale said the way he did mama na home ya. Obato bombo ama. M1 eti famikura mutu. Me da se na me chia etiefo nyina Prince Emmanuel Clinic so ye na yo. Na Ejare. Aha, o se akoda no. Eyeda na ne maame wo ho na ne step mother ho no ko he. Me pa cho akola no ne papa mu na tete no. Aha. Ya wo no be 2 years na wokotun no kuno ne papa mo so. Eya ne maami. Ne maami. Ne maami pokue. Ne maami ata no. Ata. Aha, wona etete no. To de ne koma wo papa no. Wo papa mo, ne papa no nso aka baabi. Okay. Enti ne papa nua mo na ahwe akola na. Yenti o. Ahwe akola na, enti no. Ana wahwe akola na. Wo nti maami ne de o ye nipa bi a akola no yale ne ba ye na me ka kire no no wo se ne ba ne nyale ma aseno abra hosam ne se wo hwe me phone yesu a da bia akola yi send me message say me fa me ba come and take your child no bi o yale no to me send message me pa cho an eni e wo me phone yesu pa cho na one day from sister Juliet me sister me pa cho da bia wo send message
da bia bi okura meto ade okuro mu ano de akura na duru ho se menye meba girl no so mehwe no bibia ohia bia so you destroyer man me pa cho me pa cho mehwe no bibia ohia bia meyema no enso so ne ya oye ni fie ho no efi otimi didi fie ofo nyina atem otimi didi fie ofo nyina atem me kwa na omo aka akire me na mapa wo mo chew awra wusem ewom se ge bi ofio ye feni lizi wo ye kura wo ne dwale ne ba no adane ma no osola na odidi ge na atem nti ma ge no kura ne kun ema ekowie police station otafunsha yeso ama ye chi no me na me kokoyi ge no okay yenya no hello Benis Madam. Say. Me pa so nyanko pa mo. Na Benis say e dey pa ne how. Me pa so Bibia how. Abi je ge yare na manko fa na ma so kuma tie ya. Benis. Hello. Benis. Me ba so. Say wukun ejare abaha otu ya no abeto akola na twene ne so se wo mpa akola no e de ne hawo ene bibia hawo e de nti na akola hawo wo no peche no wutumi koto ne twene be ma ne so se wo mpe no na de asemwa tumi koto wo ba ne twene Unkoto ne nchene ne soda. Na say wo he. Hello, Benis. Say wo fa he. Wo tafo. Eishia yeso. Enti ya befa ya kase bra wo beba wo ofia na kampese ya befa wo bana me ejare wa ha na ye hwe na yesiesi asem no me pacho fine ya wadum kayen ya yetu ka befa wo sesi a Baba na Yemla mefa wana na ye hu kwan pa ye de befa so we sesenye wo mo brofa ka se postpartum depression bi oba akọ wuya na nsem aye nwunu enye bi na ya akole Benis ade wo bu afa so ana entago ne wate ate Yamla mefa Benis yamla mefa wana me pacho me kuna de ba wana wukuti ajare kasa no wonte wone Benis me wa eti ko pese wo ba na ye nyina ye tenase na ye nyina ye tenase na ye ka asem no eno akura me ba ya wapake akura ne ne nyina se menye akura no nko wapake ne nyina wa ha mpacho akura ne ne mani eno wapake go no no wapake go se menye akura no Benis ya mefa wana yo shadem hoy hey munyini free so na ade ne menkoyi we no ejare we medical attention no hia wo mo obrofo kakraka bi say friend postpartum depression wo mo wi a nipa ni bi wo ho a na adwen no na tia fam na ne maame no de ne wo ya fa ho ejare ne maame no me pacho me frɛ no ka kyerɛ no sɛ ne ba no wo ye no o kasa kasa maame ne ka kyerɛ me sɛ ni kuna wu o ye kuna ni kuna wu o ye kuna ntimi ma ne nya kuna ni wie Yakopon so adom oye kuna ni wie yen so no 2 weeks ni ma me no ka ho asem bia yale no so no kwa na ekoso akora ni susua akora ni timi susa woto wakora onfa akora no ho obi na adwunu mu kana akora be 4 months ni ku awu oye kuna to onfa no ho ntimi ma ni nya kuna ni wie pa cho 36 years
Benisi. Bachwan. And I saw Yakwada. And I also was a Bachwan 42. And you know, poor bomb. So Yakwada. Nani bed can Hello. Hello, Auntie Ata. Auntie. My. Yeah, na me pa twa wan. Ayo, your friend me Oheneni ni me Ahenfie TV Kumasi adum. Eya wase. En wode asem abeda yen, efa wo ba benisi ho. Na da na ntia kwale yesi ne me ya tete jeje mu. Na ase wayi wani kura. Me pa twa me nyimani. Yes, who say agire wudi kuna ni wiansa na wo ba no. Se ya te afa so no wa hwemu aka mu asem. Wa wo me. Dabi, so owu ya ne ye eno na me kwasida. Na me kwasida ba no, akwai ye ni na obabi, ono kwa na esewo. Wo ono na esewo ye ni na o mfie ha. Etu onye obi ya. Tina chese. Anti atre, upesa wo chese wo ba no onyale, nyeza. Kana dia am se fie ona se me hu ni sa o minim. Oba onye bibia te so yare moka afena mawie na makoda ase enti na nsan na kura me fra no se e be ni menene kompaibo ana o ka che ante yempe medical care ansa ne emfa mpabo ni tachiri emfa ni kompabo bia ne emfa ni koboduam we a typical medical issue ema mpabo ye nyina asofo ade bi wo ho a yempe pumasibre a doctor for nyame amomunimudie enye onu kwa na bia ye no ye say friend postpartum depression e ma bi wo wi a o mutimi ko sa ati bia num e ma ye mpaibo bia e fa ne nkoto duam wo ye na wanya ye say ya le bia ho a e ma bebre wo wi a o mutumi na o mo kasa na ye betimi ahwe na ma ne wato no e fa ne nkompa bo bia nkobo ni chem mate Enti when okay awosu su jagumu no waya awu kasa awosu jagumu onka hwe menene te fa ko na me di me nkomo onka hwe why Mr. Yo anti Mr. wa bomoden na bu ajare na ye hu de bo ya no akoto akola na twe ne be ma yiso akra na jale wanya sai 4 months yeah on the first match or 4 months I feel now when you're 4 months Mami ya said ejare abusuafo no na na mpesa wo beba no kura bi wom ya ji adenti ne ya ka so bra uji tum so beba no wa ma ya na me nante sa no na ma me wo si Africa ta mama me tuna me to wo me timi nante ntina ma basa me nante chia no ano pay mami atai ata anapa no no anga se busu premi mami atai anti ata eso ano pay se tetetete we Sofia meboa eso ye boa ano pay won kwaso ye boa me kwaso ye boa me ni eso ye boa na ko he wana ka se me kwaso ye boa anti wo baba ho asem ne ye kan ye o wo baba ho asem ne ye kan ne wo nana why you know brano osusu nya akwa ne o ka sa tie busa akwa ka sa sana na ho ira no eno so kire sai jare usu ati anti kasa ni sa akwa no bibisa ha no ebra wonyim nyina bemei adi hey onene ko anadoni aframe ma abra ti mesisu obekum ne ho me wo a ai me he de obahwe me ba na ma me pa chaw wow efia otimu efia bra ne timu akwai ba ho onyim oba ho e bia to kwankwa na ne kubu na ho kwa ofo so no na wo ha no eni ade ka to say tisu ha anti atai wo ofo so ne na ho no na jejeje anti ata wo ti wo ba bi wo ye de hu so ne ne da ofo so no wonu na ka chem ni na onu na ka chem na aba no eno o ka so tie chem ugba no wa yesi eno ma fie wura kura bi anya hwem eno wo ame wale no de sa akwa no so mpefa ani pressure
aya o sai ata wo ye bibisa wa nga wo be operation ana mga jem za kura anyam de bia do no ka mususam ada na wo yesa de bia no ka sakire no woni fiewura se bia no ka che fiewura ne fiewura no ko ese ne fiewura panasam o hu fiewura chance mu ni ade enso de wo ye nto ka no hu nsam ti fiewura ti ni ne coin e hwie nso makoma kunum de gu no so pipe ano bia wonyam a de gu no so ada na se gama de wo no batia woni fiewura ye friki kan wo ye ho nsam de kire no oh here ya de ye ni nyina ne pressure ne saka ya wo pressure nso ba so se no fa jari ma nya anti atenya botre jale na nso adai na okeka oba ho nsam kire wo fiewura na wo ne be da nyina ye okeka me ba cho da bi entisa menka ne ho asem bia nche efiewura na onyem no na akasakasa no so onyem na minim se oba bia wonyem a nyinsa kokko etimi eba wo so enti ya na maame na afre yen na maame no atuyefo se bibia ni bibi wo ho no maame mfa nche na akola no me mfa nche enti oba asa be mini ni tifi a me ne da sore mintimi nkose ne nkire efiewura ne da bi mintimi nkose ne nkire efiewura ne da ana enso maame yi ekan se maame ni hwiegu no so no ma efiewura ne pa achaw ama nikunu kran so so yedai apacho na ejiro ko hwie nsuogu ni so in the first place wie ko pachew wo ba pay for air de ai o say odidi na tem o say odidi na tem ana yenko ba bia nso me yenka se ensuo na maame no yedai ehwiegu no so ana ame na basa yeko ba bia wo me se yale no ewo no so dada enti wo wo ye na yedai aba anti ata wo ba no oyade bi sa wo ne so anti debi wo ni fi ekura watimu no watra be 10 years o nya we on pakasa oba me ha bronya si oba ha o ma no oba ha bi se ni no so ni komu fo nyina be dia dance se bi bia be ni si die wo yi no kura mpo na on ka bi nche no so on pakasa ya le bi bia ni no so wo now wo fa udin he ukachele so dia ayi ne bana wa wo no ba wo ne badada wo so di fie wanka eti ya ne bu pa ba ise fansa hura busia se bia wo bokokoko wo so uni sta ba esa na wo ba bibia ka ho ka se no mu na se okaka se ne ba wo akura sinti won hwe na won wale da no ana wo kan se ai se wa wo no wanka nchiro Bray de apacho obefie ofafuna so wono bani nyina kanana wo bana man kan jam so wo se bana mi jabe bana na mi je fa bibia ko jabonti wo ye de o wale akwa no wo msa akwa ne virgin ifie wo kasa ifie fo nyina ni so ni ba so wo bana sa wo mienu wono so wo ba ko taka wo dia ho na ye nyina we jale wu kra mieru no ko pe virgin oda entina mi twitwa ga ye nyina wanyem no onwoda nyinsa ni mu no na mi twitwa ga entina mi fiewura ne ye dai ene ne ko adwaye ho entina mi twitwa adwaye nyina wo so wa ma wo banya 14 years na wo de asie mi so anka chem so wa woda entia ko ne papa enua ho ana ma no ka chem se akora na wo ama akora ne banya 14 years ana me ka chem se beni sinti wutim osum sa mimi wu me maka cho se me wo ma ama me ba ne kora me no mu di nkomo a me ma wo no wo mu kasa e ma wo ya we na de wo wo anka nkire me se wa wo ansa na mi fiewura no kora e be ka se obi kora bonamane se akora no wo ba but no mpese wo be dey fiewura yin so wo be ka kire me ha wo dan na so ensu gina mu wo enti ma me ne wo ka sa no na wo mu pa me chew benis na pa me chew na asem me ye dey mi twa so enti wo wuwie ye no madam say mu ko fie otafun hyaye so wono mu a mi kodi dwa eni da bia me maniska da bia 1 million am de ma no because of situation wo mu ni no me pese ekombe de no da bia 1 million am de ma no if you for ya dance for mi kodi dwa na arawusam kura wo mu ni say wakodi dwa na kura ba say wonu aduane ge ne be kasa sa aduane na wonu no wo be kasa sa aduane ko wie kura ontimi nye ya de na ontimi nye depression wo maami a wo kasai ge anu na otima apokua ho e wo kuro from e na wo ye ya ma akra ho akra ne ba wo no so obedi 13 days
me sande 11 million aduane kwa na wonu abi ma akora ni ni maami atai enti akọ ani ya wo na akora ni di free wo akora ni kora ka kire me say wo sole a wo hwim wo beba fie 3 o'clock ansa na oba wawo oba benu aduane ayedai amane biadi wo ba enti ga ne de awre wo ani ya wo ena etuba baby a wote no na oba kora aba me pa che wo ya oba atan a na oba wo ho na wotu aba baby o tenka follow na bla be hwe onana no mami yansi wo mami ya masi mi na me ko ho anopa ekọ wo anwumre enti mi so me ko na se mi so mi hu se bibi nkoye na me na me ka kire wo ama me ne se akora ne nyale na ma me pa che oni die na obra se kwan so akora wo nyale be ma ehwe no de ka be de na 4 months akora na kasa me meje me ba wo yale eni mi so me hwe no won da no kura me ko ye akora ne niema wa pake esi wo se me fa akora no akora 4 months me de na ekoyin enti ma fo woni ne nkomodie mu a wo chat mu no o se wakofa wo baabi me pa che wo ba ben wakofa na anu tie ha ne sa ga ni wo fie ho wo wu ye ne ga ni na nu aduane mani di ikale ne ba ye fe ni lizi enti me ko aga ne frɛ me odo e di enti no frɛ wo do sa no se wo frɛ be ma ga nya me bibia no no ana ma me nso me nyimi se efie a makowuwom masa kokofa oba wo minya saada ga no kwa me ne tena ye kwa hu bibi saada na yale ni nti ama woni ga no kwa kon ama ga no ama police for be chi ne ba no ye frɛ no no odum ne phone wansi wo lizino police for be chi benis be chi benis lizino ama police for be chi benis ana wo ye frɛ wo se oba tan se ni se na ato ba ma ye frɛ no na odum ne phone wansi wo mina bisa ko yi akola no eti ajare se dia na apese maami wasi oyema wo me pa cho de me pese oyema me se me pese de pese oyema me se no akora ni swa sa ge no so e wo haw boso me nan a wo ni akora no so eda no yes wo betimi ya akora ni bibi ti ka me sere ne sanka wo mra me fa akora no ana so wo metena akora ni nchen na ko hwa akora se le be ye de asumdwe beba. If that be again send the message, come and take your child. Me to adia kura okromu ano de akra na draw. Wo me minya peace of mind. Ano kura me ko watam. Adia say o de babon bankuta. Ante mesrawo de akwaso no man kofa akwala na obetimi aya ne bibi o. Eye yare a ewo ho. E ma bebrewu a eba. Ti sani mani mu ya mu yimani se bibia no obi adako. O de ade bebo ne ban tirimaku no. Me mani me kwa ampo no me pese mani akwa na ebetena me pese mani akwa na betena e chance me baba panyini eno no ante eni mani mu ya wochena kofa akwala no na mo fani ko hospital mo fani ko ji na doctor fo nhwa no ni ku no wa ha obeboa na ye nhwa no na ma wani nkwa hu titiru ni akwala ketua no ne papa ni ane so obeboa ante me sra why ayi If you are done friend, we will say you will problem, sir. What about I would do much and friend was of you. And yet, young who don't know, do not was sitting down on plan, you would do it to do down Panyadi. Although done, and then, sir, well, I understand how I come my day. By Bokra, no, again, and what you say. Oh, when you anti time, you say, tenant to be with you, also near the casa. Your friend is saying. I'm afraid tenant chronomy. Na ye ko eye Bomsu Gate. Sister I'm a beauty or your fashion designer. Bomsu Gate. Me mama Queen Elena the first, mama Efe e banono and anam so mama beauty so abe domesa intino I mean shrano papa said you odome mama no odome. I'm a beauty and enquire in our Bomsu Gate. Away, a radisha monami pobu of a pamata, dear mammy. Friday, me pacho me pe seamstress. I'll be pama, dear mammy, and I'm a share amount Friday. Me pacho, wobanu juhudi. Yes, I'll copam, seven quasasama, but would beba. Me mention, and a wakasawa pama, dear mammy man say. Aha, me and I may tome material, no, I would to material, mammy. But me pobu of pama, dear. Classy, kama. Wouldn't we say Huropopa in how? Who are doom had baby? I'll bet me about him, Fiabe Shemi.
and this answer between free production line. Me bench. Me pobi or gin who do a bacasa Oheneni, met me a pamadiamount. It won't pack on say, Titi, seamstress for madam. Waba, hey, Fate Publa, release them. Our class back 24, and alarm that 28. Hey, Sal and line be a susuni pano. Our class neck, hey, make ya, Chadiano, Nejad Gotchen. Our class neck 12, and alarm 52. Where's the hip 94? Yan Pesa Dienbiwa, Yapekuto, Oma Omususu, nipple neck to nipple, Nufanu, Besusu, Besu Ham, South one on the year, baby. And alarm not 48 for. Where be here? Hello? Hello, Mama. Ete say? Me pacha radio dum na so. Enkoma ye di yati uti fie obi ade na ekoso. Mame, de be ma ne kan ntro bi anim. Even oba na onwo ye kra na sa de na ekoso. Oni nipa bebro 4 na akun ofie ase. Na no sa time ye nso so because no mu hu ni se bibi na ha no. Nti okwa wo ba ye de se wo ni obi ti wo kra edi nkoma a wo ne no. Obetimi no watena se edi nkomo sesi a any seconds na didi atam na ba ene obetimi edi watam a wa ansha wo ho so a na wo na ekoko munya abotre se mo hu se enye normal bibi na ekoso se ne ya hu ni se ye ni problem a wo no no why na wo fie ho anso a ye se wo frɛ bra yi odo a eno so akofa asem aba oh mama ntisa ye nyina ya boa no wo fie mimi se me na me gale ne ba lezi nsusu wo na wo frɛ bra no wodo na na me pa cho entisa na wo na wo frɛ bra yi wodo na na anya me a na why na frɛ no wodo no aha lezi de suspect na se woni ni kunu na etwa mpena no na ye no kra ne mpena no no anya no kuro ma me akọ police station kura me nyina yakọ hobi me na me di akire ko police station hono ma me kwotena ahwa ma time so ye ma ye ba afie bibia se ayuano ni sini niema ye ni bibia kama be wo hono ma na adwen na akreke de obeye bia mfa kwa mu e wasane ma me na nka beboa no nya ye wo fia na ya boa no se woni ye kokko saa wo bia nsia oba ye ni buchie ni bia nsia kra so oba no aduane amana na so obesi ni niema amana ya ye wo fie na ye boa no but uko boa no so kobro so a ni kunu kura aba no achia wa wo mpena no ani antiata ba bi obi a onkeka ne hu na ya agensem yale ni ye serious me kura de na mini ha ni tu kwa nti me ba ye no na asimachi e ma na nye ize wo fie nti sister Lizzy no e na je ne ba sha akire ni kunu ne de ne ko ba bi ma ye ko bom pa ye ma ti so fuma me ne ye akwankyere ne ma ne wie ye no e na o ka kire ni kunu ne se o monitor no no wan se aduro no ye adwuma na se nya adwuma Bema nso nti a nti na wase wo pro bi owo fia ase no de ne number ma no na wa frɛ na bisa na sɛ na ekɔ nti Lizzy na one ne kɔ ye nti na wase Lizzy na de ne number ma no wo ho na ohu so de ne number ma Lizzy no eno ni Lizzy ne problem a wanya sese no kese ye nyina ye ni anigye sister na de ekɔ so na nye ye fɛ wo ba za kora bi a wa wo na o hye na chi kama ba ni ma na ekɔ so no idi o ye de sada kya hwe de akora ti bebo da mu I thought that was too punum. Na kura yi. Antiata ye ka we ya wo gina baabi e na wototo ayampe oba ta ba ani. Oba ta ba ani. Otimi gane ho kokrom. Do ho ma. Ya friend force wo friend kura wo mfa. E je to da me se mani eden me timi no. Me ya na makona so sa ade na wo ye no mani nye ho ma bie pono no na me mfa akola no. Na wa bie na ma fa akola no na de obeye no ya awie. There's a name na ekwaso no ga na nya ta no pe no but atono mama last 2 weeks Sunday na etwa mu ni week tana mi ni ho anko de bankuta bo ni kunu ni tiri wa fo bankuta wo de be bo no me na me kwaje ye ewura dam wo bu nkotodwe wo di se ye nim pa ne chew se ntisa na me ne ga na ye fine se bibi twita anka me kura me ka ache no e ma ye wo fia obi a wo kunu
Lizzie woni kuna wona na tia be ma no kura ni awatu kwan wo kwa brochire omudi nkomo anya se obi omo agyan ono wona na nso mo na tebro no so ase nti won dimi nya bibibo na ibia anso sister yi nte na ho ase yo yeda ase nyame hira wo eti die ni tetia ni ntwamu no maame no ejare na ni kire ya be hwese maame be ba be fa akora no me pa yo na yenso yede ani adi akire na ya pa ya resade ama no wai me pa yo me pa katima transema ye simedu na fe ye me fa course Dr. Amuzu ye what the head food about you bubu and the MC be and what to you enti di for say eble ya se matetem okay matetem ya te wrai de na yire e twafa edam mu no ne yen na ebre mo kasa na maledi eye nwa be ma no onya abotere ajare ebase ya na ma no ne ma bi ompe bia no omotimi na ebase so mu hia se be ma na na se ma me no ebebe no na ore na kasa ba be ma so ko adwuma no de ne be ye batan wo ba no antiata batan no maledi batan no e wo ba no mom na edi kunan batan edi kuna wo ba so yale wo bodam sani ma we nyina sa yade ne kwa no bodi si postmortem palliative medical postpartum depression postpartum if I mean to me maledi sa yade we yade a e ha ma bi nom obi mu ko wo a na ka wo mu we wo bebre yes enti enye yade bia ehu ai betima ma akwa bodamatiesi a prepare twetwa no ehu dro ho onya se de ne compabo empabo ni take but omu seeking for medical assistance ne kwasem ana wo hwe be me so asabe se ma me ne ba obobo no mbodi di sky dey atachiri abia na ko afa wa ni enti ma me ataje kuna no na be ma no wo boku wo wie ne be fa kura no ekotra mo nchen ya na feda ko dia yes ekoboni kunu maledi maami ni nyai ayi nsensem okano okasa dodo charge ni doso ana ododo yen na tifie na matam na ema bit free do ada ehu dodo ana niema bi so na so disi abem odawroma na wo kata so because gen no abedo enti mani fa ho tasa enkopira ne yen hwese maami ni beba na edia sundwe beba wate obo ho mode nyakopo hia maledi ima me nuamlem yo na rampa maledi medasi nyame hira papa medical ka bia che ejare yo se obanya omugidi aho eti se de wanya heaven awura na nya omugidi misrew je so onu so twidua da bi so oye niema bi anya maledi enu no se ajere ne toche enu ye beba ona maledi me manati ase se wanya ne mugidi eti se bia wo ye niema bi anya ama ne complain pia on se semfiri ho se de be ye bebu ajare na ankasa na onu so achima ko nanim no aye na dwuma ana maledi me de awura no obodam na sem kra de menka yo ben so so yade ne friend postpartum depression okay na me hira mo pa eno de asatade aye pam pa e bubu party ne brofo ne so de maledi san kwasa yade nyina na ne di ai se ayade ya maledi eba ye se friends atika na muze wo bidin se yade so na ntu na nkrofo te so na maledi mami atai me friend ne nura na me friend abrantie na se be ma no maledi ma papa ne kache mi play se mami atai nye serious back say ayo ama o kache mi se abrantie enye du betimi bia mwa bi ono so wo bia obeboa no wo se akra no wo hospital yekoi ni nyina krachi ka no kure wo mo so di to se me bua bi enye se bia mayi mani ama akra na adwuma me ye no me dan mani a ne me be koso machi ne basa enti eja me ye adwuma kakra kokra na so nso nya bia no da beboa abrantie etu ose ne ma me no mom ye ne nkasa ne wonya akura sam no maledi die wo die tiasi ne mo ho ban akra ne bodam sezi ye ka dambo ho asem o wuzo ti wona mo asem nyina ba so achese wunim wuzo ni fie hobi maledi no free se mo de abrantie spectacle day ye to say enso ba ko 100 cedis a day na 13 days or the 1,000 back enti mi anu aduane papa bi ama akra na ani bi aduane asaba ani akire so do obey so obapani ni a ka be di akire aba eduru ba bi awufo ni bi maledi o mu duebo o mu ha adwene
ya no omo maame no ko fa no ba no onim sa adwuma we na ayi enema bi on ma bata ni binya ni bre basa no free se aben etu okwa akotete adi abrante so modern mo ana male de one awura di ti kroma ya besere no so mo ye yire na ye de obetimi wutimi anko nya nkosi awia fa ne ko mama me no ofie ho e ma ne nkokum obi ofie no fa bibi enko bo obi ne ma mefro maledi awofo ni bi pesa ne ma no on se e ba se damo ba mu de o pese o teka krachi so Adamu be mo pese o ne no e ma branchi eti se idea wo mu ne se o mo kwa so nya de a fabre fie we de wode ade ne ba fie wode wona na ejapade wode ne ba eti ma me atai wo bokanche enya hona so maledi ho bokanche nsema ho no so Ozo bukanchi asembisi sa ana we bukanchi e mani nyini no mo te bukanchi asabi ebinum ne mo yemfa kwam se me yekuna me kode dase ana de de tuba modam na be de dase be wie na ba bodam atiesia bonte awro no ho a anim guase be na sene se ye ya koye ye shu na ni tirima kunu na onu amu kura no okwa akobu na mamia aka mpepa akwayi bodam ya kan o maledi udi abrapa sei maledi wenya adwobone maledi na dia wo yesu so modam so modam da bu niam na wo dia ba beduru na maledi edam wom na wo sam na nim ba ko a ka next time ohunu bodani obo maledi me ba enti dia me kan mi si fes adwobone na wo de ba bodani ni konko ne maledi ne ma me niam a wo ye no ne ma me niam a wo ye no akwayi bodam bia wa kwa sole maledi ajaja sole sa maledi ene ma se wo mu ko so maledi yakopon de mene no wa pam mene nyame wa pam so ni niam ko so de tizede do mu ko maledi de tie ne se mami so modam maledi mate buru fasi mena me se fasi maledi mate order in court ya abaya no ya tene kamo me ntie no teaching no onye she onokran ni pa no or try so be convince me amama so teaching no onye she onokran ni pa no or try so be convince me amama sa back ya no emwa me here free mo no say me pese me fada na oya we say me hoye she nye me ntinkwam yo wase ne hoye wote nkom na eno ano no na teacher nye no hwe na teacher ni po na na try say obema na ba fie eti judgment bomoden a na ye nyina ye moa na ye nkoso a ne nkasa me se Kevin ne nkasa na me ne nkasa na me so me fama no ntumbi mfre no na wo mra na emom chobo ase se de nkra no bra form nyesa obre be ye kwa omo di achi ni na hwa ebedu ba bi omo so bedwane because papa de wani bresa na de bia so de begu mai waso a omo no soja no military academy no amwa etite so wate yo yankwa wo man so 0557 101231 0557 101232 Kevin ko so ane ne nkasa se me pese me ne kasa so kasa yo a fa me number man se me se won frame me why na yenhwe kwan ya de be fa so na bai wa agudie se de yentimi makwasa mpani bi nse na brabo ma ye ai